Ҫанталӑк тӑтӑшах улшӑнса тӑни ҫынсене сарӑп кӳрет. Пӗр кун ӑшӑ та тепӗр кун сивӗтни ҫурт тӑррисенчен тумла пӑрне ӳсме май парать. Вӗсем ӳкни вара инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Ҫанталӑк 21.ru сайт пӗлтернӗ тӑрӑх, ку эрнере Чӑваш Ене атмосферӑн икӗ тӑвӑллӑ юхӑмӗ ҫитет. Ҫавна пула республикӑра пӗрре сивӗтет, тепре ӑшӑтать. Паян, калӑпӑр, вырӑн-вырӑнпа 2 градус ӑшӑ пулчӗ. Ыранах ҫанталӑк сивӗтет, 13-18 градус таранах анма пултарать. Канмалли кунсенче хӑш-пӗр районта ҫил тӑвӑллӑ пулать, каллех сивӗтет. Вырӑн-вырӑнпа сивӗ 22 градуса та ҫитет. Ҫанталӑк вылянипех ҫуртсем тӑрринче хулӑн юр катрамӗсем, тумла пӑрӗсем лап-лап катӑлса шуса анаҫҫӗ. Асӑрханмасан ҫурт хӗррипе утса пыракан нимӗн мар вӗсен мӑшкӑлӗ пулма та, сиенленме те пултарать. Шупашкар ертӳлӗхӗ йӗркеленӗ «Кӗрт ан пултӑр» акцие «Тумла пӑрӗ ан пултӑр» юхӑм ылмаштарать. Тӗп хулара пурӑнакансем ҫурт тӑрринче ҫакӑнса тӑракан пӑр катӑкӗсем пирки электронлӑ адреспа пӗлтермелле. Вӗсене вӑхӑтлӑ тасатмасан пӗрлехи диспетчер службине 23 50 75 номерпе шӑнкӑравлама пулать. Район центрӗсемпе поселоксенче те пӗрлехи диспетчер службине хыпарламалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.